Bonjour. Ne yibeoogo Burkina Faso rãmba, rũndã wã d na n naaga goamã taaba, d na n paasd la n farende la d naagda ne moore tɩ d na n goma gouvernement wã sẽn luglgã, d na n wa pʋgẽ bilf kɔa, parce que yaa saglg n kõt sã ne nin-buiidã dɩ la d waa pʋgẽ. Voilà, donc d na n naagd la taaba n gesa sẽn na n yɛɛ soab kɔa. Vraiment, tõnd Burkina yella, ned sãn tõog explique fo fo wʋʋma sõma quoi, c'est que ça va pas explique fo sõma ye. Yaa yelle aba solma rãmb rɩɩmã ne tõnd tẽngã quoi. Wala b rɩka tẽngã n maan wa reem bũmbu a yik bala n wʋk kalas rãmbã, bala n bao kartus rãmbã n sui kẽnda n gulensã pʋg, bala n kẽnda yaa sao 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 gediinã gẽesd na n gulẽng pʋgẽ tɩ wẽbg kalas n gẽesde ka tõe yɛɛ wa ye. Voilà, donc merci à tous ceux qui sont là. Et ce matin, on va revenir sur l'affaire Bassolma. Voilà, parce qu'il faut expliquer aux gens, il faut que ça serve de leçon aux gens. Moi, j'ai reçu pas mal de messages hier nuit. Des gens ont dit non, toi tu parles, tu ne sais pas, peut-être Bassolma sera nommé ambassadeur en Russie, il sera nommé ministre de l'AES. J'ai dit, mais tout ça là, c'est parce que vous, vous ne comprenez rien. En fait, que Bassolma soit nommé ministre de l'AES ou député ou peut-être, comment je dis, ou ambassadeur en Russie ou où, c'est que vous ne connaissez, en réalité, à la base, vous ne connaissez pas la valeur de Bassolma. Nous qui parlons de lui, là, c'est parce qu'on connaît sa valeur et qu'on voulait qu'il mette en pratique ce qu'il a en lui. C'est pour ça que nous nous parlons. Nous ne suivons pas les gens pour suivre. Je vous ai dit, Bassolma, c'est quelqu'un que j'aime bien. C'est quelqu'un que j'aime bien. À travers ses sorties, j'ai toujours aimé Bassolma. C'est pourquoi je savais qu'en lui, il pouvait faire quelque chose. Il avait quelque chose en lui qu'il pouvait faire valoir ici. Ce n'était pas ce qu'on nous a servi. C'est pas ça, Bassolma. C'est pour ça qu'on parlait. Sinon, les autres, pourquoi on ne parlait pas d'eux? On ne les connaissait pas. Mais Bassolma, on connaît Bassolma. Mais voir Bassolma aujourd'hui, que je dirais même, et c'est-à-dire que son changement, c'est comme si ça l'a surpris. Il était en Russie. Bassolma était hors du Burkina. C'est vrai qu'il est rentré avant-hier nuit. Mais Bassolma était hors du Burkina. Et dès qu'on a prononcé Emmanuel Ouedraogo comme Premier ministre, Bassolma a été le premier à féliciter. Vous n'avez pas vu que même les médias ont relayé ça? AIB et consorts ont relayé les propos de Bassolma qui félicitait Maître chose, Emmanuel Ouedraogo, et qui appréciait, qui encourageait Maître de Tambela. Bassolma a été le seul ministre à sortir une note sur sa page. Maintenant, ton tour est venu où tu n'es pas parmi les ministres. Mais il fallait écrire quelque chose pour nous là. Nous, on attendait ça. Depuis hier, le choc est tellement... C'est-à-dire que Bassolma n'a même pas plané sur sa page. Pourtant, pour Emmanuel Ouedraogo, dès qu'on a prononcé son nom, il a été le premier à l'apprécier, à féliciter. Donc ton tour, écris-nous, dis-nous comment tu te sens. Dis-nous comment tu te sens. C'est ça, on veut savoir. C'est ça, nous aussi, on veut savoir comment tu te sens. Voilà. C'est pas qu'on se moque de lui, mais on est déçu. On est déçu. En fait, ce que les gens ne savent pas dans cette affaire de Bassolma là, c'est que, en réalité, Bassolma ne devrait pas être celui qu'on a vu. Mais regardez, c'est quelqu'un qui a bataillé pour sortir par la petite porte. Le ministre qui faisait autant de bruit, c'était Bassolma. Le ministre qui faisait autant de bruit, celui-là même, mais c'est lui qui allait à l'ONU, non? Vous vous rappelez du discours de Bassolma à l'ONU? Où il est revenu, il a dit qu'eux-mêmes, ils sont allés chez les Blancs, il allait les dicter la loi chez eux. C'est ce qu'il a dit. Il a dit que le discours, tout le monde apprécie. Tout ça là, ça s'est résumé à changer Bassolma à son absence. Quand même. Vous aussi. Et tout ça, c'est parce qu'il ne nous a pas écouté. Les gens pensent que quand nous nous parlons, c'est parce qu'on a une haine contre la personne. Non. Quand même. Qui pouvait croire que Bassolma n'est pas à l'oreille de IP? Mais quand on veut le changer, quand même, il doit être sur place. Ben, écoutez, ce qui fait mal, c'est quoi? Entre Bassolma et Emmanuel Ouedraogo, qui pouvait normalement être Premier ministre? Quand les gens parlent d'aller le nommer ambassadeur, ambassadeur, c'est quoi? Ambassadeur, c'est quoi? Que les autres m'excusent, hein, je n'ai pas dit que c'est pas bien. Mais je veux dire, Bassolma, avec ce qu'il a là, au moins c'était lui qui allait être le ministre. Le Premier ministre. Parce que quand même, il a déjà occupé des fonctions. Emmanuel a déjà occupé quelles fonctions? Dites-moi les fonctions que Emmanuel a déjà occupées. Rédacteur en chef à la RTB, c'est tout. Il a dirigé qui? Il n'a pas encore dirigé une équipe. Il n'a pas la maîtrise des gens. Il ne sait pas, c'est pas. Attendez, on est en guerre là. On veut des gens sérieux, on veut des gens pour libérer le pays. On n'impose personne. Mais je dis, entre Bassolma et Emmanuel, on aurait pu peut-être prendre Bassolma. Ou bien, on a pris Emmanuel sur la base de quoi? Rien. Rien. Il n'y a pas d'expérience. Il n'a jamais dirigé une équipe. Maintenant vient le parachuter ici. Il va venir faire quoi? Rien. Continuer dans la propagande. Maintenant, le cas de Bassolma. Bon. Voyez, non. C'est eux qui veulent retirer les nationalités des gens. Quand on vous dit allez-y doucement, c'est pour que après, quand vous sortez, que vous ayez toujours cette considération des gens qui vous ont toujours aimé. Mais quand vous allez, vous-même, on vous utilise, j'ai dit ça ici. J'ai dit les Bassolma, on va les utiliser. C'est eux qui vont faire le sale boulot. Après, on va les jeter. Voici, tu es sorti par la petite porte. La CGTB qui est là. Comment les gens font? Toi-même, tu as été là-bas, tu n'as pas pu défendre ton mouvement. Le mouvement qui t'a propulsé jusqu'à ce poste-là. Tu n'as même pas été capable de sauver ce mouvement. C'est là le problème. Sinon, ce n'est pas une haine qu'on a contre lui, non. Non, rien. On n'a rien contre lui. Vous voyez les manipulateurs qui tentent de défendre Bassolma ou de défendre Emmanuel, c'est faux, c'est un faux truc. Eux-mêmes, ils sont assis, ils ne savent pas quoi dire. Ils ne savent pas. Allez-y, regardez les choses. Regardez leurs commentaires même. Ça dit quoi? Donc tout ça là, nous nous parlons parce que nous avons averti. Nous nous parlons parce que nous avons toujours dit que ces gens-là, ce ne sont pas des gens qui veulent sauver un pays, ce sont des gens qui sont là pour se partager les postes. Et puis bon, ils sont tranquilles. Écoutez, parce qu'aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe? Mais ils ne sont pas inquiétés. Il n'y a pas une opposition, il n'y a rien. Ils font ce qu'ils veulent, ils enlèvent les gens. Ils récoltent leurs taxes. Ils font tout, tout marche bien. Il n'y a pas d'opposition, ils ont peur de quoi? On change les gens comme on veut. Ce n'est pas pour qu'ils améliorent la situation, on change les gens comme on veut. Donc, c'est juste pour dire aux uns et aux autres, ceux qui pensent qu'on a une haine contre lui, non. De même que Maître de Tambela, on n'a rien contre eux. C'est juste qu'il faut qu'on rappelle les choses pour que les gens comprennent. Et pour que désormais, les gens fassent attention. Bassolma là, Bassolma était déjà connu. IB n'était pas connu. Qui connaissait IB? Mais les gens connaissaient Bassolma. Les gens connaissaient Bassolma, les gens aimaient Bassolma. Donc Bassolma pouvait peser même de son poids pour essayer de corriger les insuffisances dans ce gouvernement. Essayer de tout simplement aider IB à améliorer les choses. Mais si lui-même il va là-bas, il devient, je ne sais quoi, sur sa page, il publie des propagandes, des choses qui n'ont rien à voir. On va faire dans tel meeting, on dit aux gens, oui, nous avons des abeilles qui peuvent atteindre l'Europe, nous avons tant, tant. On parle de WAC. Quelqu'un même qui a bouffé le bon WAC là, il ne se vante même pas. Ceux qui ont les bons WAC là ne se vantent pas. Non, les gens ne parlent pas. Mais si on est là, on vante quelque chose. Bon, maintenant, on vous a enlevé dans tout ça. Bon, vous allez convaincre quelqu'un que le WAC là, ça marche comment? Si vous, on vous a enlevé de cette manière. Parce qu'il n'y a pas autre poste qui peut valoir mieux qu'être ministre, Premier ministre, il n'y en a pas. C'est quel poste? Dites-moi. Quel poste à l'extérieur? Si vous, avec cette compétence-là, que Bassolma a là, s'il ne peut pas gérer son pays, il ne peut pas aider son pays à s'en sortir dans cette crise-là, c'est aller le mettre comme ambassadeur en Russie, mais ça change quoi? Quel est l'honneur? Quel est le respect dans tout ça? Maintenant, si on va, on le met peut-être comme au niveau de l'AES, il y a des gens qui sont manipulateurs qui parlent, on le met au niveau de l'AES. Moi, je ne sais pas comment ils nomment leur ministre là-bas, mais selon des informations, pour que tu ailles là-bas, il faut d'abord être dans ton pays quelque chose là. Mais il est quoi, celui? C'est de l'humiliation totale. On les a utilisés, après on les a jetés. Comme ce qu'on a fait aux autres. Voilà. Donc, bon. N wa yibe wa ya nan gombil fo basolma ne ngwa. Voilà, basolma nam sa den gilgidi. Bon, ya yelle. Hon. Fo hanan ka zin soma. A basolma ya net ne ba singin mi. Fo me wa de gouvernement kanga pʋgẽ wã nebã meng mi fo n yɩɩda iibe nebã ra ka mi iibe nebã sẽn bãng fo bũmb ning pʋgẽ wã yaa bõn-kãng pʋg la b yãk fo tɩ fo kẽ ka la b yãk fo tɩ fo kẽ beene wã fo n tɩ ta wa yãmb sos noogã zug bala togs sẽn sakde togs sẽn na tõog n sõng Burkina nebã tɩ b yɩ nin-bãanegã pʋga yãmb wɩɩda naram saka a rok rãmb yãmb wɩda ka a blɛɛs rãmb naamã yãmb wɩda nebã naam saka n yet tɩ yɛl kẽer n be n tõnd malg tɩ yɩ sõma yãmb mengã sẽn tog yaa yãmb gom bãmb yĩng la nebã yãk yãmba. Donc yãmb n kẽ wã yãnd sɩ noog zugu kell n maan bũmb ning yãmb da maan tɩ b yã yãmb n yãk n wa ne gouvernement wã la yãmb da tɩ ta be n lebg n teke parce que yãmb datame n maan tɩ bãmba sũur yɩ noog ne yãmb la pa yẽ fãag tẽngã wã yãmb tɩ kẽ be maana tɩ yãmb mengã yãmb da be sã ne tʋʋm noor ning sẽn yaa CGT be wã bãmba pʋgẽ la b sõng yãmb tɩ yãmb paam naama tɩ yãmb tɩ ta be tɩ nebã yik n saas sʋʋse n dat n kẽ CGT be wã rãmba tɩ b reesa nasaar dãmb ligd la tɩ ligd yook n kẽ tẽngã la n yag n dõt CGT be wã n dat n yõka naaba a basolmã meng zĩnda be basolmã ka maan bũmb na n sõng sã yẽne CGT be wã naam ye tɩ yaool n yaa fo meng zĩiga fo miime tɩ nin-bãmba ka tɩ n yɩ n dee ligd n dat n sãam tẽngã ye tɩ fo sĩnda tɩ nebã tʋb n yaalba n dat n yõkra wã rũndã rũndã b basa yãmba yãmb na maana yãmb wa zĩig tɩ no yãmb tara sĩ n tẽ n yɩg n kẽng nasaar tẽng n tɩ wãb nasaar dãmbã la tɩ yãmb zĩ wã yãmb tara bũmb wa New York n wa yetɩ bãmb sẽn zika a woto wa tɩ bãmb mogame la b yãk n sui sẽn tara tɩɩm soaba sẽn dɩ tɩ sek ka gomde sẽn dɩ tɩ n tara tɩɩmã rãmb ka gomd yaa mo masã meng tɩɩm sẽn lebg kẽ Facebook bala n bao yʋya wãn bala n deglg taoor bala n boond nebã tɩ b wa tɩ yãmb tara bũmba sẽn pĩnnã nebã sẽn dag n da rɩ tɩ tɩta fo mengã sẽn yike woto meng n kẽng n debd tɩɩm roogẽ n tɩ ta tɩɩmã sab zak n meng woto n pʋʋs bala yĩngr yĩngr bala yetɩ mam me wʋma tɩɩm kɩbar bala n wa n nan rɩ tɩɩmã soab meng ka kõt fo wa a sokda fo tɩ amo tɩɩm tɩ fo yãk yʋʋra n togse wẽn luba tɩɩm wẽn luba tɩɩm la rat yaa tõnd me wʋma a kɩbar bala n wa n nanda yaa ay fo amo tɩ b yeelame tɩ yaa kaa tɩ pa ka koe yaool yaa tɩɩmã soab meng la fo n gom ne la yeta fo tɩ ka kae rɩla reng n bãng fo n ge fo menga zʋgda yaa wãna fo yaa wãna ka ligd la bãmb n da rata wa dɩ la b reng n bãng fo. Donc tɩɩm pa saal n yaa pãa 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 ne vɩʋ ye hõ pa pãa pãa ne vɩʋ dɛ sui tɩɩm tɩ fo wʋmda tɩ wẽeda ka tɩ fo ka kẽngd be fo sãn sui tɩɩm bala fo sãn wʋm tɩ ka attaque n be bala fo sẽn yika fo loog beene wala fo zĩ wogdgo fo pa yẽdgd wogdg ye n tar garde koodame tɩ b gũud fo fo menga sui bugrɔ be wã sãn vẽ fa yaa mam tara tɩɩm mam tara tɩɩm mam tara tɩɩm tɩ b rat neb nins sẽn rɩ b tɩɩmã tɩ b wa weegẽ wã fo ka kẽngd be. Donc pĩn tɩɩmã meng la ka tɩgd n dɩ woto koe sãn ka bãng fo tɩɩm rɩkd n kõ ned yam sẽn dɩg tẽng la neb ninsã zaal n be Facebook n tʋʋd nebã yaad la b maan moeda ninga tɩ sõng rɩkd n kõ nin-bãmbã buuda a kõn wã tẽnga hã n yet tɩ f sãn dat n kõ ned tɩ b rengd n gesa soabã meng sũurã a yaa ned sẽn yaa sũ-maasem soab a yaa ned sũur sẽn ka yik tɔtɔ parce que sẽn dɩ tɩɩm sõma fo tõe n toɛ lame n taba n dʋ n sigi t'a ka gomde ya woto la pĩn nin-kẽem bara get wa lik bũmb n kõ neda pa yikd woto bala n tɛbga bala wa n yã ned bal sẽn wa n poog n lik bala a yɛ gãndo wa kʋka ka taa bʋ yɛ zoe n toor ligdi tɩ b wʋk tɩ tɩ n bãga bala a na wãag tẽngã wa pĩnd rãmba la kalem geta saba yaool n bãng tɩ yã wã yaa woto sãn ka rẽ neb sũ yik tɔtɔ bala fãa n dɩka n kõ bala ned sẽn n toɛle a maam ok d na bao n bãnge ay yẽ na wãag tẽnga. Donc lebg n wa n wilgi t'a ba solmã nengã ka sũuri ka kisgri ka walla fʋɩ yaa sẽn dat n togs nebã tɩ b bãnge tɩ tõnd tẽngã yelle tʋg n yɩ pʋ-peem dãmbã fo meng sãn yãns no boog ka zug meng n togsa iibã sɩda baa yaa ne la iibã ra yãk fo nebã na yeelem no ba solmã yaa pʋ-peem neda a kẽeme n togs sɩd tɩ b yãka la fo sãn ka togs sɩda n tɩ ta tɩ lebg gaango tɩ yãmb yɩ tɩ yaa no neb n dat n wã tẽnga fo ra bee ka yeta rok rãmb neng wã yaa zãabã n ka sõma tɩ wa ta yãmb tɩ fo lebg yaa nasaar dãmbã yaa fãas rãmbã tõnd n dɩk yɛl ninsã fãa gill n wa lɩɩs n yetɩ n tik bũmb ning wa ree naama. Bũmb bãmb fãa tõnd nanga lame t'a ka yãk neng ye. Nebã wa n tã n sig ka yetɩ non, a ibe pipi discours yeelame tɩ yaa bãmb dat n kẽnga Russie tɩ b ka saka tɩ bãmb kẽng Russie ye. Nebã ra tẽedame tɩ yaa Russie kẽngrã yaa yella malgr wa. Nebã yaa non, sã rẽ demi ba pa mo ye, a ibe rat n kẽnga Russie. Tõnd kẽnga Russie n tɩ wa ne teedã fãa gill ne bʋʋra, zabrã ka malg ye, a wẽnga meng yiida pĩnda. Nebã yika ka pãm pãm tɩ b rig armée français n yii kãn-bõens n yee tõnd yell malg ya. Tõnd yika ka pũm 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 dig nasaar-dãmbã tɩ b looge nasaar-dãmbã armée loog yã. Tõnd meng pa tɩ convoi meng n kẽng ne ye, armée France loa yaa convoi ka tɩ non, tɩ tẽmb rãmbã tɩ double taxation tɩ tõnd maandame tɩ nasaar-dãmbã reega tõnd ligd n kẽnd nasaar tẽnga tɩ b yãk yẽnda. Nebã yika ka pãa pãa ka tɩ non, tɩ yaa rẽnda la tõnd n pa tar ligde, tɩ paske nebã yaooda tags rãmbã nasaar tẽnga. Tõnd yaa rẽ fãa ka. Est ce que koma ka kʋʋd neba ki wa ligi tẽn taame pĩndã meng? Tõnd sẽn dag n da yaood faransã menga, nebã ra rɩtame tɩ koma ka kʋʋd be. Rũndã rũndã tɩ lebga Burkina la b kõ tagsã ligde ne rẽ fãa gilli. Tõnd kiidame bɩ d ka kiidi raagẽ wã kẽng n tɩ ges bõe tẽnta tɩg n gesi raagẽ wã n gese ya bõe tẽnda baa fuika tẽnda baa fuika tẽnta ya nimbãanega. Wẽnga meng yiida pĩnda kẽnga Russie, wẽnga d reega riga armée français maana fãa. Rũndã rũndã wã pʋ-yags n buud ka le be ye, lebga forosd neba n yõgda. Fo sã yetɩ f na n gome tɩ b yõk fo. Tõnd n da wa n tik bũmb ning yetɩ yaa rẽen yaa tõnd bãaga, tõnd tɩpa rẽ fãa n sa tɩ yella solution ka ye. Lebg nebã yõgb mosã, fo sã n gome tɩ b yõk fo, fo sã n gome tɩ b yõk fo, fo sã n gome tɩ b yõk fo, yaa rẽ la tõnd t'a rũnd n zĩ. Bũmb ka le be n tẽ n gome tɩ ned yet a ibe ãhã ka ye, yaa b yõke la b bas neb ninsã sẽn yaa b rabɛɛmba kẽer me beebe pa rat n gom tɩ wa maan bũmbu. Bãmba rãmbã pʋgr mosã n wẽed nug pʋaka tɩ bol ligd n vote budget n kõ kẽere tɩ b créer faux compte rãmba, comme nebã kẽer me sẽn ka le rat n gʋlsa, tʋrg n créer la faux compte rãmb wʋsgo n maan wa lebga nebã maande. Ges neb nins n wat n komand d'abord, ges nebã yʋya yaa ibe rãmb wa tɛka la Burkina ne bãngre tɩ yʋʋr tekdame n ning sã ne yoko yʋʋra tekdame tɩ ka le yaa meng yʋʋr ya ibe rãmb dana ka wa Burkina nebã wʋsgã fãa tara meng yʋya tɩ yaa Facebook yʋɩ. Bãmba sẽn wa tɛka la faux compte rãmbã sɩngre AES victoire la bõmb bõmb bõe la n de fils de bõe rãmb la fils de bõe bõmb bõmb bõe faux compte sa tɩ kẽer meng tʋlg n verrouiller Facebook. Yaa ibe rãmb waoongã la yel bãmba fãa sɩngr wa. Est ce que ibe rãmb da ka wa nebã ra verrouiller de Facebook? Jamais nebã ra ka verrouiller de Facebook, nebã ra ka gʋl tar faux compte rãmba ra yaa b mensã yʋya neb fot rãmba tɩ fo sãn yã bɩ fo min tɩ a zagla yaa mam neda. Rũndã rũndã neb n komante tɩ fo ka mi yaa ãna ye. Est ce que yẽ wã tẽngã malgr yaa yɛ yaa toog ka ne kẽer wat n tʋʋda ka? Donc mam me nengẽ wã n mi yele neb sã mam paas wã ka wi mam wa ta n tʋ maama. Fo sãn da tar yam ya n yã wubri, fo miime tɩ b sã yeta Alasane Konombo n be direct, a ka na n wa yi ka yetɩ alleluya amen, alleluya amen. Fo miime tɩ sãn wa yi bala a gomda vʋdgda fo yẽd bʋk sɛ bʋka vʋdgda fẽo fẽo. Fo mi rẽ wã yaa fo wʋm tɩ Alasane Konombo n wẽ kãe Alasane Konombo direct, tɩ fo taka ning de côté la fo sãage. Fo sãn waka goamã na n vʋdgda fo sɛ bʋka woto tẽo tẽo la pa tɩ f maan baa foe fo n tõe n maan bũmb yaa pẽd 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 tɩ mam rɩk m nug n wudg n yɩ fo pẽd direct a sata fo poorẽ pa forosd ned t'a wa ka wa ning tomato t'a wa maan bũmb ninga pa forosd neda. A yee n gʋls maam zaame tɩ Alassane Konombo a tõnd me rat n sõnge lame sãn tar nimero bɩ d bo bũmb n sõnge la b yaool n yeelame tɩ nasaarãmbã kõ yãmb ligdi tɩ fo bia n kẽ la b paamame n yãk n kõ yãmba a tɩ tõnd pa min na n maanda la ka kõ dɛ. Yaa nebã sẽn ka rat tɩ yãmb sõng tõnda la b yeelr yaa tɩ nasaarãmbã kõ tɩ m da karem commentaire me bõ d baas vidéo wã yaa. Donc ayo rũndã yibe wã n pa na yooko parce que vidéo ra ka seglge la yaa bũmb la mam yẽnd la m maan vidéo tao-tao wã la m na n baasame tɩ yaa yibe pil lendi nebã rebda tʋʋma. Donc yaa sẽn na n wilg nebã bala t'a ba solmã rãmb nengẽ wã tõnd pa tar beem neba a me tɩ dɩ-tãn-bɛl rãmba tõnd ka tar beem yaa tɩ tõnd tẽngã yella d baara kɩɩra tõnd n be ning ning d ka tar yiib zĩig ye yaa gaam taaba gesi nomination rãmbã noma mem nebã la lebg n wʋk n ning bõn nin-paal ka be be tɩ fo tõe n yã t'a a saba n wa be wã wẽnda wa na n kõosẽ ne wala wa paka sor bilfu tɩ kõ tẽeb bilf tɩ yella na n tɩka beo ye sẽn lebg n ning be fãa gillã. Emmanuel Ouedraogo me ya bõnam la bõe ra ka tar b ra sɩng n beebe bũmb ka be be wa y be n pa sõma ka bãmba rãmba ye a ba solma rãmb be ba solma rãmb pa sõma wa la yibe menga ka sõma. Fo sãn maana yibe n ka rata bala na yãka fo. Emmanuel Ouedraogo sẽn wa beene wã, beoogã sãn yik n wa ne yell sẽn ka be bala, b na n yãka lame ka be ka nan tõe, b na n yãka lame. Donc ka neb ninsã sẽn wa ba yaa ned ninga sẽn bɩ a be meng n ka rat malgre. Donc tɩ na n baasa wotone d pʋʋs nebã bala. Ba solma me depuis nan pa gʋlsa paasẽ wala. Tõnd me gũudame t'a tɩ gʋls tɩ tɩ gee asa premier ministre n noma a wudg n pʋʋsa a Emmanuel Ouedraogo ra bɩtẽ t'a yẽ nengẽ wã tɩ yaa sii wala a yi n gʋlse tɩ nebã me paam n bãng n ges yẽ me tagsg yaa wãna fõ ka sẽn laad ye la b sẽn yãka wa bala yẽ me sãn kẽ bɩ tagse. Wala yãmb zĩnda be tɩ b reeg nebã nationalité rãmb la ned sẽn gomd n wɩt n bao tɩ malge tẽngã kisgr yaa yɛ. Yãmb zĩnda ka tɩ yaa plateau rãmb wala yãmb da kakd ka yãmb ne me tɩ dɩ tãn-bɛla rãmba tɩ b ka reeg yãmb nationalité. Tõnd sẽn wa n yi n yet tɩ b malg pa sɩng n gomda. Tõnd pa iibe sẽn wa wala tõnd kis n gomde, tõnd sɩng n gomda n t'a nan ka wa ye. Bala ka tẽ sɩng n gom tɩ ned nan ka wa t'a saba wa tɩ b ket n gomda tɩ nee wa yaa yẽ la b kisri non, b na n kise lame t'a maana bõe tʋʋmdã sãn lebd be tɩ laafɩ wa tɩ Burkina fo na n zĩ ka n gomd n kisgda sab n baood bõe bõe la f rɩkd be bõe goamã bõe la tõnd dɩkd goamã pʋgã baa fɩ yaa na malge. Yãmb n ges tõnd nin-bãadga ges dũniyã nebã fãa laada tõndo. Tõnd dɩka d meng n tɩ fõo Risi n tɩ fõo Siiri pa bãmba la Siiri naabã la sẽn zoe wa. Est ce que Poutine tõog n gõe lame yã AES neba ade naabã soutien rãmbã ra gʋlsa semaine passée tɩ yaa Bachar al-Assad sẽn dɩka meng n tɩg n kõ Risi wã la sẽn ket n nan ka lʋ wã. A Bachar al-Assad pa lʋɩ bãmb menga neb n tar log n tõe n kõ Poutine. A Poutine pa tõog n gũb ye, pa tõnd ye ra n boe tẽngã fãagã la zĩndi y zoeesã taame. Yãmb yãame zoeesã taame ra n boe tẽngã fãagr ye, parce que yʋʋ lebg n zĩ be n yãkd sodaasã n yãkd n lisãasdb n digd n basdã wã. Yã ka tẽng malgr wa tẽng na wa n wɩng tɩ yãmb kana yãmb sodaasã kana n tigim taaba n zĩnd ne taaba n gat taab nusi n yẽse baa kongr sãn be be y tʋg n gomame n ning nika fãa zĩige la yãmb yõg kẽer n page n yãk kẽer militaire wã menga ned n na n dog n kẽ pɛɛm ka t'a yaa bilfu n zãms n zãms n zãmse a ka bãng bũmb to tɩ ka bʋgrɔ zãmsg ye yaa zabr zãmsgo tɩ yãmb wã yaa zĩig pʋgẽ a saba sẽn kolg n na n wa tɩ kẽnga retraite tɩ yãmb yõka n tɩ page la yãmb yãka militaire pʋgã n bas n zĩnd tɩ yãmb sũur noome tɩ yãmb menga korem ka ta ned ning yãmb yãka wa ye. Ned na wa n wa tam tara kẽemdame n keed n varda yãmb tẽedame tɩ yaa malgr sol la tõnd sẽn be wã maa ne sugr tɩ ka pʋ-peendame ye n zĩig get bũmb ninga tɩ wʋgd n watẽ wã soda yelle y sã n wa get n tɩ b wʋgd tɩ yãmb pa na n pãase la y zĩ n wẽed nug poaka a baasgɔ yaa civil zoe n bas taab bala, parce que soda sã miime tɩ tʋʋm kãnga soda ka be Burkina tɩ fo bee caserne tɩ fo bee front wã fo ka tõe n wʋme tɩ yãmb taoor dãmbã naramsã yãmb kãsem-dãmbã a iibe tar b lame n vargde tɩ fo sã yaa sodaag n kẽ n zĩ fo ka tõe n zĩ tɩ fo sũurã noome ye. Yaa sɩd tɩ naabã tõe n kongame soda naab tõe n kongame tɩ b yãka la rẽ yaa zɩɩsmã sẽn maande tɩ b wilgã sẽn konga t'a kẽng zɩɩsmã taoore tɩ kong bʋʋm tɩ la loi yeta sẽn kong bʋʋmã a sɩbgr ning b tʋg n dɩk n kõ sẽn yaa soda naaba la zɩɩsmã ka zĩnd ye baa fʋɩ a iibe bala n wa n ta yãas n kok naramsã fãa gilli n lisensiba n bas n zĩ t'a sũur noome. Est ce que yã wã buud sakdame fo yaa sodaag n be we wã pʋgẽ lutdẽ n wa wʋm tɩ yãmb naramsã b vargba me n dʋ woto n yãk kẽer n yiibe formation ning fo n zãmsã wã fo mim tɩ pãng buud kãngã ka maan soda naramã ye b sẽn maand b taaba fo me rẽnd wata beoogo wakat kãnga zabr wakato a ka tõe n sõng tõnd tɩ d yɩ dẽnd d na n basa woto ne tɩ ya yibe pĩnda la d pʋʋs y barka. Neb nins wat n gom mam AES yella bõmb n ka wa ka yaa vẽenegdɛ sã n sa bala ned pa wat ka wa gʋlsa yel yaala kat mam basade fo n gʋls yel yaalsã bala sã n yaa tuya m tar fo yãkre sã yaa fo wa n gʋlsame n dat n bãng bũmbu walla tɩ d gom ne taab waoogr pʋga mam kelgda mam paasa pʋga ned ka wat n tʋma n be ka n pa boolg ka sã n data kẽng zĩiga tɩ wa tɩ beebe togsa neba yam maasa beebe ba ninga koom beebe bõo wã noor yamda beebe tɩ rũmsã be beene n wãbd n la b sãad n pũnd taab bɩ sã n yiki bɩ kẽng be be wa be yeelame tɩ b pakame tɩ y wa kẽ sã gar-ball wã wa yẽn date b yeela yãmb tɩ wa beene tɩ paasa paka beene be wa tẽ kẽ sãad n pũndo taab be ned ka sokde y sãn ta be n maan n yɩɩl naabã yʋʋre y tõe n sã n pul tab ka wa yalemdã sãn tɩlgdame la fo n ta ka wa yaa quick tõnd pa baood vi-rãmba n gilgd n maanda nebã pʋgda maama neb tõnd baooda tẽng fãagre baa nebã yiib n be ka tẽngã wee n fãage tõnd pa koosd vi-rãmba wala Wẽnna wa ne laafɩ n kõ Burkina.